Аԥснытәи афымцанхамҩа аусура аиӷьтәра алзыршо амзызқәа рацәоуп. Урҭ ируакуп амыругақәеи ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра аҭахны иахьыҟоу. Убри анаҩсгьы уажәтәи аамҭазы Егрытәи афымцастанциа аус азыруа аӡҭачы акыр илаҟәуеит. Амшын Еиқәа афымцамч аинженер хада Ҭемыр Кациа иажәақәа рыла, дара ирылшоз ак ҟарҵоит ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы, аха иҟоуп рымч зқәымхогьы. Ажәакала, аҳәара цәгьоуп, избанзар причинақәа рацәоуп. Ингургесынтәи аӡы мызкы ҳазхо-ҳазымхо убыс. Уи акы, ҳцәаҳәақәа уахьынтәи арахь алашара ҳзаазго урҭ уажә аремонт ҟаларцны иҟоуп. Уи ҟало, аурысқәа иҳарҭо, абарҭ зегьы-зегьы шыҟало макьана аҳәара цәгьоуп, аха имариахоит ҳәа аҳәара сзыцәгьоуп. Ареспублика ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәара азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла. Уажәы Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аицәажәарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аицәажәарақәа цоит, ҳаԥшуп, ҳгәыӷуеит. Уи ҟамлакәан ари Ачагәара ҳәа аремонт шықәсык зызмыхҳәо, уигьы ҟалашьа амаӡам. Уи ҟалар, уахьгьы аремонтгьы алагоит, убри ҳазыԥшуп. Ҳазгәыӷуеит иҟалоит ҳәа. Атрансформаторқәа, ацәаҳәақәа, ҳаҩныҵҟатәи адуқәа ҳахь иаазго акәымкәан, распределитель ҳәа ҳзышьҭоу. Уажә иаҳҳәап, Урыстәылантәи афымца лашара ҳарҭо иалагар, шәара ашьаҟақәеи ацәаҳәеи хышәшьхьоума Гагра араион аҟны ашьаҟақәа ахькаҳаз? Шәазыхиоума афымца лашара адкылара? Ааи, уи абри ҟарҵеит, аҷкәынцәа иаҿын, даара аус ду ҟарҵеит, аԥара дуӡӡақәа дыргылеит. Анеирҭа ыҟаӡамызт убриаҟара, аҭыԥ мацара арыцқьареи амҩа аҟаҵара зегьы мацара даара акыр уи аус дуӡӡа ҟарҵеит, иҟаҵоуп, зегьы-зегьы еиқәшәоуп, ҳазыхиоуп. Ҭемыр Кациа иазгәеиҭеит, уажәы аамҭа-аамҭала афымца лашара шдырцәоугьы, уи ахархәара иахьазҳаз иахҟьаны ари аус ҳаԥхьаҟа ацҵара азҵаара шықәгылоу. Шишелиети-1 ҳәа Аҟәа абжа наҟ абри Гәырлаԥшь, Очамчыра араион зегь зықәтәоу абжа убри аҟара қәыӷәӷәарақәа амоуп, иаҳмырцәар, абри часы пик ҳәа ахәмышха иаҳмырцәар, аҭелқәа шныҵаҟа адгьыл аҟынӡа инеиуеит. Убри акәын авариақәа ҟазҵоз, изырацәоу ацәара ҳалагеит. Подстанциа подряд абас график ҟаҵаны, аподстанциақәа зегьы Очамчыра инаркны абра иапит, Аҟәа абжа, убриоуп зегьы, уахынлатәиқәа, уи уаанӡагьы иҟаз, уи зегьы аҵанакуеит. Ҳаԥхьаҟа Урыстәылантәи ҳаур, хәыҷык иаҳа ҳаиӷьхоит. Ари Шишелиети-1 ҳәа ипроблема исҳәаз, Чагәара ипроблема исҳәо, ма уи ҟалаӡом, аха аҭыԥтәи атрансформаторқәа рықәыӷәӷәарақәа ишәасҳәеит, уи акыр бзиахеит. Аҭыԥантәи апроблемақәа иҟоуп, уи незаконныйқәа ҳзышьҭоу, урҭ ҳарымиааир, ԥсыхәа ыҟаӡам. Урҭ ҳара иҳалшаӡом ҳамацара. Ҳара зегьы иҳахәҭоуп афымца лашара еиҷаҳарала ахархәара, аха ус зегьы ҳхы мҩаԥаагаӡом. Ианаамҭоу иаҳшәаӡом афымца лашара ахәԥса. Азин ҳамаӡамкәа алашара рацәаны изго амыругақәа ықәҳаргылоит. Абарҭқәа зегьы ҳанырҟәамҵ, фымца лашарала Аԥсны ауааԥсыра реиқәыршәара ҳаԥхьаҟа еиҳагьы иуадаҩхоит. Уи азы аенергетикцәа ахара узрыдҵаӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.